Never let it go Lose it down from the music The moment you want it You better never let it go You only get one shot It's a chance to blow Bella a tutti ragazzi Bentornati su Split Second Sì, mi stavo muovendo con il joystick Grande Ok Dovevamo fare questa Ragazzi, io ve lo dico di già La modalità vendetta l'assalto Perché mi fa cacare Quindi faccio altro Quest'oggi A Split Second Bene Ma proviamo la nuova Questa qui Anche se non era il massimo della vita Però vabbè Per non usare sempre la stessa macchina Se no Canale di scolo Ok Come sempre Ve lo ripeto in ogni video Sono un po' stanco Perché oggi ho lavorato Però sti cazzi Ci stava a registrare Allora Devo dire che è molto veloce Come macchina Via Fuori alle palle No Non ci credo Non li ho presi Mamma mia Pazzo di merda Ragazzi Ho un piccolo problema Mi si sono Ma porca Puttana C'ho i fili Che mi avevano incastrato il piede Cioè Ok Che non mi serve il piede per giocare Però Tu vattene affanculo Va Grazie Scusa eh Amico ma Occhio E vaffanculo Figlio di puttana Che sei Bastardo Ha preso Chi è Bravery Quel figlio di Troia Che mi ha distrutto Sei in te Sicuro Ecco Ha motivato La scorciatoia Ma va a cagare Va Oh Gesù Mi son distrutto da solo Ragazzi Ma quanto sono scemo Ma cosa Ma contro cosa Ragazzi Ma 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 perché sto gioco Iscriptato come una merda Cioè ma Boh Occhio Merda Vabbè Seconda posizione Va bene Va benissimo Ragazzi Va benissimo Perché per iniziare Va veramente bene Comunque Questa macchina Mi piace Devo ricredermi Non mi piaceva Ma in realtà Ci sta Io ragazzi A modalità Io vabbè Ci provo a farla Ma non mi piace Se devo essere sincero Eh Io la provo a fare Però Se faccio schifo La trovo noiosa Come modalità Perché alla fine Più che Evitare i missili Farle derapate E sparare Non devi fare Cioè Rompo un po' il cazzo Io ci provo a farla Però Non mi dice niente Ok ragazzi Stranamente Stiamo anche facendo bene Cosa mi sorprende Mamma mia Che rischio qua E lancia Sti missili Cazzo Mamma mia Oh Secondo posto Attenzione Forse Lucas Ha imparato Un attimo Come minchia Deve fare Qui Vabbè Ok Una gara Comunque C'è Lo stesso Un po' Noioso Se devo essere sincero Non mi piacciono Però Vabbè Secondo posto Mi accontento Alla grande Ragazzi Ok Facciamo quindi Deposito Rottami Aerei Abbiamo mai fatta Qua Una gara No raga Non l'abbiamo mai fatta La gara qua Ah si che l'abbiamo fatta E' quello che ti fan fare All'inizio Mi so Ci sta Si una È le prime gare Ci sta Ci sta Adesso ce l'ho anch'io Questa Questa macchina Vediamo Mamma mia Ragazzi Fa cacare Però Se devo essere sincero È incontrollabile Cazzo Ah è questa qui Deposito rottamieri Va bene Siccome lo sapevo Che si chiudeva Vabbè Meglio non tentare La sorte Ma è lentissimo Ragazzi Oh Gli ho distrutti Tutti Ragamado Non ci credo Sì però È inguidabile Ok magari Non è neanche lentissima Ma è inguidabile Cazzo C'è Cristo Ma guarda C'è Ha proprio una fisica Completamente diversa Non Lanciare Bravo Ha una fisica Completamente diversa Rispetto alle altre auto Ragazzi posso dire La verità Fa cagare al cazzo Sta macchina Poi loro Sono comunque Più veloci di me Quindi Tanto vale Madonna Ma dove cazzo Devo andare Di qua Devo andare Che stupido Ok Se riesco a creare Una deviazione Oh merda Eh Sì salve No Stavo per andare A destra In realtà Madonna Lungo Eh Questo circuito No Comunque Raga Io dubito Che l'abbiamo Fatto Cioè Sembra tipo Un circuito Che si collega Col Minchia Che culo Ok Un'esplosione Random Ma niente di che Vai Sono contro Il mio No Voglio creare Una deviazione Non mi interessa Romperi i coglioni Sto qua Vedete È mio amico Manca per La scorciatoia Sì però Vaffanculo Cazzo Tutti qua Adesso Non so Vedete Ti va a fare Il culo Va E che cazzo A un certo punto Basta La mia amicizia È finita Vabbè Io passo di qua Ragazzi No Non attivo La trappola Se mi ammazzo Da solo Se l'attivo Non si ammazza Che culo Che hai Amico mio Pam Senti coso Inizia a levarti Dai coglioni Merda Eh vabbè È andato Ragazzi Eh ma Questa macchina È la più veloce Del gioco Ma vaffanculo Va La guardate Madonna Poi Mamma mia Non so Proprio Cagare Ora va bene Altra seconda Posizione Ah minchia C'ho subito La La gara Distruzione Io credo Fosse Eliminazione Quella lì Che l'ultimo Esplode Invece Dio mio Ma per rumore Fa sta macchina Holy Jesus Ok Dai A questo punto Punto Alla seconda Posizione Anche qua Eh lo sapevo Wow Wow Che succede No no Gesù Cristo Non vedo Aiuto Si passa in mezzo Mamma mia Taxi Mi ricordo Questi me li avevo Dimenticati Si va a sinistra Poi esplode a destra Me la ricordo tutta Sta mappa Dai Ci appoggiamo sul muro Per non rallentare Troppo E anche in derapata Ci andiamo Via Via Questa Porco cane Questa è bellissima Questa è bellissima Qua prima posizione Ve lo dico Oh Cristo Ragazzi La macchina è impazzita La macchina è impazzita La macchina andava dove cazzo voleva lei Cioè Io vi giuro che la macchina Guardate dove mi ha fatto spawnare Vabbè Vi giuro che io Non stavo più Muovendo la levetta Stava facendo tutta la macchina Vabbè Grazie Stavo anche andando da dio Ma Ah è la seconda posizione La voglio Non mi rompe i coglioni No Secondo almeno Dai Fai il bravo Che cazzo Ho fatto quattro seconde posizioni La quinta seconda posizione Me la devi dare Farlo stronzo Bravo Bravo Così ti voglio split second Oggi sono in forma ragazzi Sto giocando bene Non potete dire di no stavolta Ok Ci sta Sembra carina La provo adesso nella gare elite ragazzi Via Si vola Madò che accelerazione E che rumore ragazzi Qui si sente il vuoto prepotente Oh mio dio In realtà è bellissima Via Facciamo esplodere tutti Però cazzo Stavo per far esplodere io 5.6 secondi Eh la gara è appena iniziata Cioè ma come hanno fatto A darmi 5.6 secondi Che la gara è appena iniziata Ragazzi Eh Mico Tutti qua sono Guardalo Guarda che figlio di troia Che sei Gillette Brown È sempre lui Ormai non mi stupisco neanche più Guarda Via Distruggiamo tutti Stendatore affanculo va Dai ho una trappola per me Non c'è Cazzo Sono quinto Si fa un cazzo Eh Vai Torpedo La tua madre La troia Vabbè Sesto Oh Le gare elite Come le amo Vabbè Grande E bravo Lucas E vai Bravo Oh Amici Che belle Le gare elite Ragazzi Valgono il prezzo Del gioco Ottavo Oh Io Vabbè La rifacciamo Dai Vaffanculo Valà Che palle Cazzo Stavo andando bene Poi hanno iniziato a rompermi i coglioni Tutti E venermi addosso Buon fatto Finita Così Completamente a caso Ok Non hanno attivato Vaffanculo Pezzi di merda Guardali eh Lo sapevo Quanto siete rotti in culo però È sempre a rompere le palle a me Ci sono i primi che se ne vanno Per colpa di sti stronzi Questa è la cosa che a me fa ridere Porca puttana Il fatto è che la terza posizione Mi va a rovinare la classifica generale Questo che a me sta sul cazzo Cristo Perché sono primo Ma La terza posizione adesso mi rompono I coglioni Però uno l'ho distrutto Ok Già la seconda posizione Mi va già un po' meglio Non lanciare il coso Ok dai ragazzi Seconda posizione Oggi Oggi puntata di seconde posizioni Ma che vanno bene Cioè Ma vanno alla grande Io non ho mai Mai Fatto una gara elite così Bene Cioè nel senso Secondo Ciao Adios Proprio Adios Eh guardiamo la classifica generale però A pari merito Cazzo Siamo a pari merito ragazzi Eh che due coglioni Tra rottami O gomma bruciata C'è un gomma bruciata Prossimamente su Split Second Praticamente il gioco ci sta dando le stesse gare che già abbiamo fatto Non so se Cioè Senza offesa Però sembra quasi Che i creatori del gioco sono arrivati a un punto Poi hanno detto Ma si Buttaci dentro un paio di gare Basta Così Perché a vederlo Non so È strano Cioè Non c'è più niente di nuovo Di innovativo Lo vedo molto Forzato Andando avanti E mi dispiace perché Non è un brutto gioco Però andando avanti C'è anche novità ci sono Eh Cioè Nella prossima puntata Cosa dovrebbe succedere Niente Niente alla fine Concentrati va Forse meglio Comunque là davanti c'è un'auto Uguale identica alla mia Che però ovviamente è più veloce Perché Ehi Quello si è schiantato Lol Tutto scemo Vabbè ragazzi Sono velocissimi Cioè Sono delle bestie Che cazzo stanno guidando Dei jet privati Non delle macchine Ma che è Ma dai Che dio Ciao belli Ho fatto Cinque kill Una penta Ho fatto Cazzo Mettetevela nel culo La velocità Va Ecco Madonna Meno male Che non mi sono schiantato Minchia Ma che è No Perché va così larga Nella gara elite Non faceva ste cazzate Sta macchina Sì Bravo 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 Peccato che me le ricordo tutte Le trappole qua Quindi vatela a pigliare nel culo Va Visto Porca puttana ragazzi Che cos'era Ah ok Si va sotto Nel parcheggio E' una merda Sta deviazione Comunque Questo cazzo di telefono Deve suonare sempre Costantemente Altrimenti Porco cane Minchia Ma non ho raggiunto tutti Scusami Dai una spintarella No dai Bastardo Vabbè Vabbè ragazzi Mi facilitate il lavoro Se vi uccidete Tra di voi Wow Madonna L'ho visto Un po' all'ultimo Ma l'ho visto Ok Attenzione Perché qua Ah no Ci è stata attivata Quella cappola Perfetto Dai dai Che siamo primi Oh e basta Questi cazzo Di barili Ancora Cioè si va ancora Più Oh Gesù No raga Questa zona Non l'ho mai vista Oh Gesù No No Prende la scorciatoia Cazzo Ho preso la scorciatoia Non ci credo Vabbè però Era una zona Che non avevo mai visto Dai Vaffanculo Va Che palle Non è giusto Dai Cazzo Come facevo a saperlo Vabbè Ok ragazzi Quindi Ehm Vabbè Eterno secondo Questa puntata Si chiamerà Eterno secondo Cioè secondo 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 Ok va bene Va bene Ok quindi Ci vediamo Nella prossima puntata Che vi faccio vedere Adesso E spero che questo video Vi sia piaciuto Ci vediamo Alla prossima Peace Oggi A split Secondo Secondo Grazie per la visione!